brok. Sung nai thot jaga lagi. Thanka. Hello hin. Yeah. Hello guys, hai hai làm sugo taisa ani kotal blog bahai tongmai no khayo kaham no tonga hinoi kang kaham no ga tabo ang fungai Suchitra blog start kayo norok joto no fung kaham mangkai tabo nok sara asuk jak hingai tam khanya nai ga mui slam na nayo ko mui ko muya slam na nayo ga muya taklai ni wathi muya fast anai tini hingke wathi muya jana nayo ga ba mui rok slam mui no joto share khai ga nai hinai blog start khai tini tam khai nai joto share khai tong nai tong ni no rok kisa muya koto brok muya salam jong ni ade bokono norogone Suchitra YouTube ni tam ni rang maya hinoi kai tam kai ani oro views pura kom tam kai nogoni video mamang hini buibo naina sele jago content nai thokje mobile rok bo hamia hingke ba camera rok bo hamia edit bo khaina ringya gorib family ni borok sibu sia kunu sia haino sasing no buddhi khaioi video khaijamani hingke ba ngeta actress boya hingke actress rok no hingke nai khamung thik kana khai nai share khamung like khamung dunia share khaioi chajagoi nai khamung ga actress boya bui hai kaham content mo tuime hingke ba rang manani to ahai ke songnai saprang pata rogoi abo phantok rubai dro muya munoi mane kochogoi phantok rubai dro berma mosor som asung rujak muya phantok asunga tai tui engkai gas krikha ya gas inkol tam gomu regulator tamjani sarok kai so kai pura thango gas oben magoi thapa masong kata nge tabo mai porsa mui porsa kai masong kata mui songbai gange mai songnai mui songnai ahite thapa yak sani bagoi yang ke nai di angke tamung nai di angkai agurai tong nu nah ano romish guri tong ses meeting japai ka bokrok bokrok nih ka bokrok au kelai ka ses nai oi soke bagai ka kokoi soke ka kayo ka bolong sap kayo yang ke iko borok poriskar khabe ka sabung baikha jabra rok poriskar ri rok sui phuran paibai kha bwsai bai jum khorong ni ri rok sulai kata hingkai tui rok khogoi paikha hingkai ri rok nai re malam kha sutui kupro jaga ni busa oni bagoi ani busake mai rok jawoi kamo thangbai kha hingkai jum khorong nai kabo khai nogo ani busakai sudo thunani bagoi bejal khayo ko bisna khali ungkata bisna ni ri rok joto lamjak hingke ba miya horo tam khaijani sutui thujak sutui kubur kha kokoi tani sutui kubur nu ko gani ri botak jagya ai ko pheljak ai ke tonjak mata ge ai tangna asu khangkai obo kabo tai ta mata ge abon bagoi ai ke lokoli mata bin loge hello guys tabo hingkai nodi kinaro beraina bagoi phaijak hingkai nai di nodi tui tojak hingkai oro kisa berai naina hine phaikata eko busung nai thotok jaga nai di kokoi kan busabai ang phaio bol rok phai tongo nai di nodi o tui tor khlaio pura pladung jak miya rogo tui bari oi ai tini kisa komi kha yang rogo borok busai nai tongo nai tui tor mani bari suka to sungai thongai thok khaijak nodi kinaro
어스테 가이탕 근데 또 영걸 간가 스피 친구 봐 등카게 어머너 해 투게지 히노 따이부 구투고 또 이쪽 골라이면이 알겠지래 프루티게 이양나니 우양나로 탕고 따이부 구투 asuk di hinan busa ora asuk lai tum kisilam berai asuk di hinu oma khilam berai asuk khayak khilam sinjangbu hello hi Yêu. hanchi hanchi habak jora kago toy nobo thana phaya oi kalanya Eh, Borthang. ni hingkai amui songa na yo alu bai tomato a kai songai hingka baja kai tongo hingkai kisa kisa kai phurungai ang noronga ko baja kai ka naga no tambo yong haba habdong tatang di wal jagoro ani thantui neri kobong no line ke house thunggo Tripura baja khaite ka ko tai khone dong kho তারপরে কে তাবো মুই সং কিনাই কারি ওই তাবো কা মশলা সঙ্গে দং না দে মশলা তো থাং গ্লাস গুদো গুদো খা মিক্সার খালি আতা গাই আহাই কা komputer dia সংবাই কা রেডি মাইসা লাগা না তাবুকাই নরক যা যা খাঙ্গে লাইক খাইদি তাই শেয়ার খাই রুদি অসুঙ্গ